מאנטאג וישב תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם עיגון שטערט זיך קומען קיין פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן איינע פון די גדולי הרבנים הרב הגאון רבי אברהם חיים שטיינווארצל שליט א, רב ראש הכולל דקהל מטה אפרים וראש ישיבה שערי יושר רעדן וויכטיגע הלכות א שיעור כללי בהלכות חנוכה, הרב הגאון רבי שטיינווארצל שליט א. מ'וועט בעזר השם יתברך היינט רעדן א שיעור הלכה למעשה אין הלכות חנוכה, אבער מ'וועט מקדים זיין און אראפשטעלן אז אין די ערשטע הלכות וואס די מחבר ברענגט אראפ אין סימן תרע"א שטייט אפשר די גאנצע נקודה פון חנוכה, ס'שטייט אזוי. די מחבר הייבט אן סימן תרע"א, צריך להיזהר מאוד בהדלקת נרות חנוכה, מען דארף זייער זיין אפגעהיטען זיך צו מקיים זיין די מצוה פון הדלקת נר חנוכה, אזוי ווייט אז אפילו עני המתפרנס מן הצדקה, א עני וואס האט אליין נישט קיין פרנסה, שואל, ער בארגט, ער בעט מענטשן אים צו געבן געלט, או מוכר כסותו ולוקח שמן להדליק. דאס מיינט, ס'איז אנדערש ווי אלע מצוות, אלע מצוות איז די שיעור אז מען דארף נאר מקיים זיין די מצוות עשה ביז א חומש בנכסיו, אזוי איז דא א הלכה המבזבז אל יבזבז יותר מחומש, אזוי ווי ביי צדקה, אזוי אז א מענטש קען נישט קויפן קיין לולב, שטייט אין סימן תרנ"ו, ביז חומש בנכסיו, ער האט 100,000 דאלער, דארף ער צאלען 20,000 דאלער מאקסימום פאר אן אתרוג, פאר נרות חנוכה דארף ער אוועק געבן די גאנצע 100,000 דאלער, דארף זיך נאך בארגען געלט און אפילו מוכר כסותו פאר דעם, פארוואס? שטייט פשוט ווייל ס'איז א מצוה פון פרסומי ניסא, א מצוה פון פרסומי ניסא איז מער חמור, און אזוי טרעפט מען אויך ביי ד' כוסות איז אויך דא דער דין, און ממילא על כל פנים אזוי זעט אויס, זעט אויס ווייל ס'איז פרסומי ניסא איז עפעס א חשוב'ערע מצוה, אבער מען גייט עס אפטייטשען אביסל טיפער, און דאס אפשר די הרגש אין די גאנצע יום טוב, און אזוי קען מען גוט לעבן גוט אדורך אדורך לעבן די גאנצע אכט טעג פון חנוכה מיט די התעוררות וואס מען גייט יעצט זאגען און רעדען ארויסברענגען זייער א גרויסע זאך. אין שולחן ערוך שטייט די סעיף ב' אין תרע"א וויפיל נרות איז מען מדליק, ס'שטייט די ערשטע נאכט איז איינס, מכאן ואילך יעדע נאכט לייגט ער צו נאך א לעכטל, איינס צוויי ביז די אכטע נאכט. די מחבר פסק'נט אז אזוי ווי תוספות אפילו ס'איז דא אסאך מענטשן אין שטוב צינדט מען נאר איין מנורה. די רמ"א ברענגט, אונזער מנהג איז אזוי ווי די רמב"ם, וואס מיינט אז מען צינדט פאר יעדער איינער א באזונדערע הדלקה. די רמב"ם גיבט א משל, אז איינער האט צען מענטשן אין שטוב, איז די ערשטע נאכט וועט ער צינדען צען לעכט, די אכטע נאכט וועט ער צינדען אכציג לעכט, אזוי טוהן מיר אונז דאך, אויב ס'איז דא אכט מיט די קינדער אלע צוזאמען, איז דאמאלטס וועט מען צינדען אכציג לעכט. איז די אמת איז, ס'איז דא א פלא'דיגע קשיא. די מחבר האט אויסגעלאזט א עיקר דין אין שולחן ערוך וואס וואלט געדארפט שטיין אין שולחן ערוך, אין די גמרא אין דף כ"א עמוד ב' אין מסכת שבת שטייט אז מצות נר חנוכה, תנו רבנן מצות נר חנוכה נר איש הוא וביתו, איין לעכטל איז גענוג פאר א אידישע הויז פאר די גאנצע משפחה, אלע מענטשן וואס וואוינען אין יענע הויז די ערשטע נאכט. און ס'איז גענוג די צווייטע נאכט און די דריטע נאכט און די אכטע נאכט אויך, מען דארף נישט מער ווי איין לעכטל נר איש הוא וביתו פאר די גאנצע משפחה. שטייט המהדרין איז צינדען נר לכל אחד ואחד, צינדט מען פאר יעדער איינע אין די שטוב, מהדרין מן המהדרין זענען שוין מוסיף והולך יעדע נאכט מער, פרעגט די וועלט די קשיא. די וועלט, די פרי מגדים פרעגט די קשיא אין משבצות זהב אויף די טורי זהב דארט אנהייב, די חמד משה פרעגט די קשיא, די מחבר ברענגט נישט די דין אין. די דין וואס עס שטייט אין די ברייתא אין די גמרא שטייט אז די מצוה איז נרו שהוא ביתו, פארוואס לאזטו דאס אויס? ער זאגט באלד אז די חיוב איז צו צינדען, מען דארף מוסיף והולך זיין צו פאר יעדער איינער צו נישט פאר יעדער איינער, א פלא'דיגע קשיא. די בריסקער רב זאגט אז ווייסטו וואס, אין הכי נמי, מ'איז טאקע נישט מחויב מהדר זיין, זאגט ער אזוי, די גמרא זאגט דאך אין בבא קמא דף ט' אז הידור מצוה איז דאך נאר עד שליש, האסט א, קענסט קויפן א אתרוג פאר הונדרעט דאלער, דארף מען נאר צאלען אדער 133 און א דריטל, נאך א דריטל פון הונדרעט, מוסיף זיין, דאס איז הידור מצוה, אדער ביז פופציג דאלער מאקסימום, ווייל דעמאלטס וועט אויסקומען דאס קויפן די אתרוג פאר 150 דאלער איז א דריטל פון די גאנצע 150 וועט זיין די הידור מצוה, דאס איז די גאנצע צוויי זאכן, אבער עס איז נישט דא צאלן 151 דאלער, 200 דאלער, איז נישט דא אזא זאך אז מען זאל דארפן עס טון, ביי נרות חנוכה הייבט זיך אן הידור איז. די חיוב איז איין לעכט, הידור איז צוויי לעכט, צוויי לעכט איז נאך הונדרעט פערסענט, ס'איז נישט 33, עס איז הונדרעט פערסענט מער, און אז מען האט אפאר מענטשן אין שטוב איז לאמיר זאגן פינף מענטשן איז עס 500 פערסענט, און אז מען גייט נאך מוסיף זיין לכל אחד יעדע נאכט קומט אויס ס'איז אפאר הונדרעט מאל. די רמב"ם'ס ציור, ס'איז דא צען מענטשן אין שטוב, ס'איז די אכטע נאכט, צינדט מען אכציג מאל אזוי ווי איינס, איז ווי רופט זיך דאס? וויפיל פראצענט איז דאס? נאכאמאל איז הונדרעט, איז אכציג מאל הונדרעט וויפיל איז דאס? 8000 וואס? ניין, 800 פראצענט איז אכט לעכט, אכציג איז 8000 פראצענט, סאו 8000 פראצענט, סאו די בריסקער רב זאגט, מען קען נישט זאגען מען איז מחויב אזוי צו טוהן, ווייל די גמרא זאגט דאך נאר עד שליש, זאגט ער אה אבער די גמרא זאגט אויך אין מסכת בבא קמא דארט, איינער וועט מוסיף זיין מער פון זיין אייגענע טאש, איז די אייבערשטער וועט אים אפצאלן, המהדרין. זאגט דארט די גמרא, המהדר מער איז שוין די אייבערשטער צאלט אים אפ, דאס הייסט אז ער גייט האבן מיט די אייבערשטער א ספעשל זאך, די אייבערשטער גייט אים אפצאלן. ווייזט די בריסקער רב אז אין רבינו חננאל אין די זייט פון די גמרא געדרוקט אין רבינו חננאל זאגט ער אויף המהדר וועט מען אים איז משובח און מ'וועט אים צאלען מער, זאגט ער והמהדר יותר משליש משובח כדאמרינן בחנוכה והמהדרין, זעהט אויס אז ביי חנוכה איז מען גארנישט מחויב צו טוהן. די קשיא ווערט נאך גרעסער, די בריסקער רב וויל פארענטפערען, כ'מיין וויל זאגען אז מ'איז טאקע נישט מחויב, אבער אין שולחן ערוך שטייט אין סימן תרע"א כמה נרות מדליק, שטייט נישט אז מ'וויל, שטייט אז מ'דארף. מען דארף צינדן אזוי, סאו וואס איז פשט אז מען דארף? גייען מיר דא זאגן גרויסע גרויסע זאכן אויף דעם, און דאס איז א מורא'דיגע יסוד, דער יסוד איז נעמט אדורך גאנץ חנוכה און מען קען מיט דעם לעבן, און דאס איז דאס איז די ספעציעלקייט פון די יום טוב חנוכה, ס'שטייט אזוי, ווייזט ביז אז איינער ספענדט. וויל ארויסגעבן געלט פאר א מצוה זאל ער געבן נאר ביז א חומש בנכסיו, נישט מער ווי חומש בנכסיו. אונז האבן דאך דא אנגעהויבן אז דא איז ער מחויב שואל ומוכר כסותו, וואס איז פשט? אלס פשוט לערנט מען אספסימא ניסא, מען גייט דא ארויסברענגען א גרויסע זאך. רבותי, וויפיל איז די שיעור, איך פרעג אייך, יעדער קען טראכטן, וויפיל איז די שיעור אז איינער וויל בויען א נייע שיינע הויז, ער דעסיידט ער וויל בויען א נייע שיינע הויז, מען קען בויען א הויז קען קאסטן, לאמיר זאגן א מיליאן דאלער, שוין א גרויסע שיינע הויז, וויפיל איז די שיעור וויפיל מען קען ספענדען פאר דעם? פאר די הויז, אז איינער וויל גאר א שיינע הויז, ער וויל זאל זיין עפעס אזאנס, קען ער צאלן פינף מיליאן דאלער אויך, יא? איי ס'מער ווי חומש? רבותי, און יעדער ווייסט אז ס'דא מענטשן וואס בויען א הויז, נישט נאר מיט, זיי געבן אוועק די גאנצע געלט וואס זיי האבן אויפן הויז, און נישט נאר דאס, זיי בארגען זיך און געבן אוועק יענעמס הויז, יענעמס געלט אויך, ווייסט איר שוין געהערט אזאנס? און וואס איז פשט? ווייל דער מענטש פילט, ס'איז פאר מיר, איך גיי וואוינען אין א געשמאק הויז, ס'איז נישטא קיין שיעורים. אה, געבן פאר מצוות, מצוות אוועק געבן, וויפיל בין איך מחיוב צו געבן, ארויס נעמען פון מיין טאש, נישט פאר מיר נאר פאר די אייבערשטער, דאס איז עד חומש, יא, אבער פאר מיך אליין איז נישטא קיין שיעור. די יום טוב פון חנוכה, די ספעציעלקייט פון די יום טוב פון חנוכה איז, אז חנוכה שפירט מען אז מצוות השם זענען אונזער לעבן, דאס איז אונז, דאס איז מיך, דאס איז פאר מיך אליין, דאס איז נישט אוועקגעגעבן, געספענדט. ס'דא א תורה פון בעל שם הקדוש אין פרשת ראה, ער זאגט ביי צדקה אז עס שטייט המבזבז אל יבזבז יותר מחומש, דאס איז נאר עמיצער וואס שפירט אז ער איז מבזבז, ער גיט אויס, ער ספלערדזשט ווי מען רופט עס, אבער איינער שפירט ער דאס, רבותי פאר מיך אליין, פאר א גוטע רעקל וועל איך צאלן טאפלטע פרייז, יא איי ס'איז מער ווי חומש, איך מער ווי שליש, ס'איז עפעס דא שיעורים, ס'איז נישט דא אזעלכע שיעורים, פארוואס? ווייל דאס איז מיינע זאכן אליין, א איד שפירט א מצוה איז זיינס, איז נישט דא קיין די חשבונות, רבותי ס'איז דא. אסאך צושטעלן צו דעם, אבער ס'איז קלאר אזוי, מבזבז איז נאר ווען מ'איז מבזבז. אז מ'וויל קען מען צושטעלן א רבי חיים בריסקער אויף דעם. רבי חיים בריסקער ברענגט אז עפעס א גדול האט אים געפרעגט, די גמרא זאגט אין כתובות דף פ"ו, פריעת בעל חוב איז א מצוה. ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט ס'איז דא א שעבוד, ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט ס'איז נאר א מצוה. האט אים יענער גדול געפרעגט אז ס'איז נאר א מצוה אז איך בין שולדיג א מיליאן דאלער זאל איך נאר צאלן 200,000 ווייל נאר מבזבז אל יבזבז יותר מחומש איך האב נישט מער, איך מיין איך האב נאר א מיליאן קען דארף איך נאר געבן א פיפטעל, ענטפערט ער ווייל נאך מ'צאלט אפ. רופט מען עס נישט מבזבז, האב איך אפגעצאלט יענעם, ס'איז אפגעצאלט א חוב, ס'איז נישט איך האב געספענדט געלט אויף די מצוה, ס'איז אזוי ווי אפגעצאלט יענעמ'ס חוב. עמיצער וואס שפירט אז א מצוה איז מיין זאך איז נישט דא די אלע חשבונות. רבותי, מיט דעם איז הפלא ופלא, ס'איז נישט דא די שיעור פון א חומש, מען דארף אפילו בעטן ווייל אז איינער דארף עסן, וויפיל איז די שיעור? וויפיל וואס ער קען נאר באקומען, ווען עמיצער וויל קויפן וויל באשיינען די מצוה, וויפיל איז די שיעור? נישט דא קיין שיעור, נישט דא קיין שיעור פון שליש, 133 דאלער פאר די אתרוג 150, מען קען צאלען אן שיעורים אינגאנצן, מען קען צינדען 8000 מאל אזויפיל וויפיל מען וואלט געדארפט צאלן, מען וואלט געדארפט צאלן איין לעכטל מעיקר הדין, די שולחן ערוך זעט אויס פסק'נט עס, ווייל חנוכה דארף מען צוקומען צו די געפיל דארף מען צוקומען, דער רמב"ם רופט אן הדלקת נר חנוכה איז מצוה חביבה היא עד מאוד, זאגט ער. קען זיין, וואס מיינט ער חביבה היא עד מאוד? ער מיינט ווייל דאס ווייזט חביבות, די מצוה פון חנוכה ברענגט ארויס חביבות, און מ'וועט באלד ארויסברענגען די סגולה פון די מצוה פון חנוכה איז אריינצוברענגען א חביבות ביי א איד אין א מצוה ממש, ער זאל שפירען אזוי ווי, גראדע היינט איז די יארצייט פון. רבי יוחנן סטאלינער, דער רבי זכרונו לברכה, דא דער רבי רבי יוחנ'טשע סטאלינער, עס איז דא עפעס א מימרא פון אים אז ער האט געזאגט אז די חילוק צווישן, אזוי האט ער גערעדט, צווישן אונז מיט אייך, אזוי האט ער געזאגט, האט ער געזאגט פארוואס האלטן מיר אין איין שטייגן אין עבודת השם און איר נישט, אזוי האט ער גערעדט שארף, האט ער געזאגט ווייל ביי אים יעדע פארדינסט אין עבודת השם, זאגט ער, ער גייט אין גאס ס'איז דא נסיונות, און א איד האלט זיך הייליג, א איד יעדע זאך, זאגט ער, יעדע קלייניקייט איז ביי אים אזא שמחה, ער וואלט אריין געקומען אין בית מדרש געשטעלט לחיים פאר דעם, פאר יעדע קליינע געווינס אין עבודת השם, און ממילא דאס איז באמת די גאנצע יום טוב פון חנוכה, און מ'וועט דאס ארויסברענגען אזוי. מען זעהט נאך א חידוש גדול אין די יום טוב חנוכה, די פוסקים מוטשען זיך און מען פרעגט, די גמרא זאגט אז ימי חנוכה האט מען געמאכט זאל זיין בהלל ובהודאה, הלל מיינט מען זאגט הלל, הודאה מיינט מען זאגט על הניסים אינמיטן ברכת מודים, סיי אינמיטן ברכת מודים אין שמונה עשרה, און אינמיטן ברכת נודה לך אין ברכת המזון, אזוי לערנט. רשי מיט נאך ראשונים. אין רמב"ם איז נישט קלאר וויאזוי ער לערנט עס, ווייל ער ברענגט מען האט געמאכט ס'איז ימי שמחה והלל, אזוי זאגט דער רמב"ם, נישט ימי הלל והודאה אזוי ווי די נוסח הגמרא, אבער על כל פנים די פוסקים זענען דן גרויסע שוועריקייטן פארוואס זאגט מען הלל אין חנוכה. אונז ווייסן יעדע יום טוב זאגט מען הלל, א טאג וואס איז אסור בעשיית מלאכה צוליב די יום טוב, אזוי ווי יעדע יום טוב, שבועות, די גמרא זאגט אפילו ראש השנה וואלט מען געדארפט זאגן הלל ווייל ס'איז א הייליגע טאג און ס'איז אסור בעשיית מלאכה, דארף מען געבן א עקסטערע הלל צו די אייבערשטער דעם טאג, רבותי! סוף, זאגט די גמרא ראש חודש הייסט אויך א מועד? זאגט די גמרא ס'איז נישט אסור בעשיית מלאכה. פרעגט די גמרא חנוכה, די גמרא אין ערכין דף י', פרעגט די גמרא וואס איז מיט חנוכה? זאגט די גמרא חנוכה משום ניסא, ס'איז פשטות צוליב די נס, און די פוסקים זענען דן וועלכע נס איז געשען, וועלכע נס? סאו ס'קען מיינען די נס המלחמה, אדער ס'קען מיינען די נס המנורה. לכאורה איז זייער משמע אז ס'איז די נס המנורה, ווייל די בית יוסף זאגט פארוואס ענדיגט מען אלע אכט טעג גאנץ הלל, אונז ווייסן פסח זאגט מען די ערשטע טאג הלל און מען פטר'ט אפ גאנץ יום טוב, ווען מען זאגט האלב הלל, אזוי ווי ראש חודש צו חול המועד פסח, יא די אנדערע טעג פסח אויסער די ערשטע טאג צו די ערשטע צוויי טעג אין חוץ לארץ איז איז נאר מדרב נישט אפילו מדרבנן ס'איז נאר א מנהג אזוי שטייט אז מ'זאגט הלל איז נאר א מנהג איז פארוואס אויב אזוי זאגט מען אלע אכט טעג הלל אין חנוכה איינע פון די תירוצים וואס די בית יוסף זאגט איז ווייל יעדן טאג איז געשען נאך א נס סאו פרעגט מען די נס איז נאך געשען נאר אין די מנורה. סאו אפשר דאס זאגט מען אויף די נס אין די מנורה וואס יעדן טאג האט נאך געברענט, ווייל אלס די נס די מלחמה לכאורה איין טאג האט מען אפגעפאטערט און שוין, וואס איז פשט? סאו לכאורה זעהט אויס, אבער מען פרעגט א קשיא, די מהר"ל זאגט בפירוש אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי זאגען הלל אויף א נס רוחני, אזוי זאגט ער, ווען די גמרא זאגט אז מען זאגט הלל, זאגט ער איז מוז עס מיינען אז מען זאגט א הלל אויף, מוז עס מיינען אויף די אויף א נס גשמי, ער זאגט אזוי, כשנכנסו יוונים להיכל, זאגט די מהר"ל, דף כ"א עמוד ב' אין שבת, ואם תאמר וכי בשביל שנעשה להם נס בהדלקה, און ס'איז נאר געווען לעשות מצוות הדלקה היו קובעין חנוכה, זאגט ער, וכל נס שחייב להודות ולהלל בשביל הצלתו, וואס איז ניצול געווארן געראטעוועט געווארן, ולא בשביל שנעשה נס לעשות המצוה, אזוי זאגט די מהר"ל, חידושי מהר"ל אויף די גמרא אין שבת דארט, סאו ער זאגט די עיקר איז אויף די נס מיט די יוונים, נאר מ'האט עס קובע געווען מיט די נרות, ווייל דאס איז געשען בשעת דאמאלטס האט מען עס אזוי געמאכט, אבער ס'איז נאך אלץ אינטערסאנט פארוואס פארוואס אויב אזוי זאגט מען אכט טעג הלל, ווייל ס'איז געשען א הוספה אין די נס פון די מנורה. לויט ווי מען רעדט קען זיין יעצט מורא'דיג אז די הלל אין די יום טוב פון חנוכה קען מען זאגען אויף א נס אין רוחניות, איר פארשטייט? ווייל ביי אונז אין די יום טוב פון חנוכה די סגולת הזמן, די סגולה פון די נס פון די יום טוב פון חנוכה און די סגולה פון הדלקת נרות חנוכה און אלע מצוות פון חנוכה זענען אריינצוברענגען אין א איד די געפיל אז מצוות השם דאס איז אונזער זאך ממש, און דאס איז פונקט אזא שמחה ביי מיר אזוי ווי איך האב באקומען איך ווייס א גוטע גשמיות'דיגע זאך, איך האב געווינען אסאך געלט, דאס איז די טייטש, און ממילא איז אויב אזוי די יום טוב פון חנוכה איז פאדערט א איד זאל אזוי לעבן, א איד זאל צוקומען צו די השגה, און אז מען קומט צו צו די השגה איז א רוחניות'דיגע געווינס, איך קען צינדען די מנורה, איך קען נאך לערנען, איך האב מער צייט צו לערנען, איך האב מער צייט צו, איך קען טון א מצוה, מען האט מיר געגעבן מן השמים די מעגליכקייט טון א מצוה, דאס איז ביי א איד א ממש א שמחה, און דאמאלטס אויב אזוי פארשטייט זיך, סא מצוות זענען מיין זאך, אז ס'איז מיין זאך. וויפיל געלט קען איך ספענדען אויף מיין מלבוש, א שיינע מלבוש, וויפיל איך וויל קען איך ספענדען, און א מענטש ספענדט אסאך מער, די שיעורים זענען נאר ווען ס'איז מצוות אבער ס'איז נישט מיין זאך, אויב ס'איז ממש מיין זאך דאמאלטס איז בטל אלע שיעורים, און ממילא צוליב דעם איז נישטא די שיעור פון חומש בנכסיו נאר ביז א פיפטעל נכסים, ס'איז נישטא די שיעור ביי א הידור מצוה ביז א שליש, און די מחבר ברענגט אראפ מען מוז זיין א מהדרין ביי די יום טוב פון חנוכה, ער הערט מען מוז זיין א מהדרין, וואס די מהדרין איז קען זיין 8000 מאל אזויפיל די מצוה אליין, די ערשטע נאכט, איך מיין מען קען צינדען די אכטע נאכט איין לעכט, און דערווייל צינדט מען אכציג לעכט, אז מען האט צען מענטשען אין שטוב די אכטע נאכט איז עס 8000 פערסענט מיין איך, 8000 פערסענט, ס'איז אכציג מאל אזויפיל ווי די מצוה אליין, אזויפיל איז עס, איז אויב אזוי יא, מיט דעם וועט מען אויך ארויסברענגען, און קען זיין דאס איז אויך די ענין אז ס'שטייט ביי, עס איז ממש, ס'איז דא ראשונים אזוי, אלעס איז פריערדיגע מנהגים פון ראשונים, ס'איז דא וואס ברענגען, יעדער ווייסט אז מהר"ם מרוטנבורג זאגט אז די מצוה איז נישט צו עסן סעודות אין די יום טוב, ווייל ס'איז נישט ווי משתה ושמחה פון פורים. און דערווייל שטייט כלל ישראל פירט זיך אזוי, כלל ישראל פירט זיך אז מ'מאכט ריבוי הסעודות, ס'איז אנדערע טרייען צו זאגען ס'איז צוליב, נישט צוליב חנוכה אליין, ס'איז צוליב ס'איז געווען חנוכת המזבח דאמאלטס, אזעלכע טעמים איז דא, אבער ס'איז דא וואס זאגען ניין, רבותי די שווערסטע זאך איז, ס'איז דא דער ניגון וואס מ'זינגט שבת חנוכה, היי היי בית כותחקה אין באבוב און ראחמיסטריווקא און איך ווייס זייער אסאך פלעצער איך מיין סטאלין דאכט זיך איבער די אלע פלעצער חסידות'ן האט מען עס געזינגען און מען האט געמאכט א גאנצע זאך פון דעם ס'איז דא וואס ס'זעהט אויס שטייט עלים בבית היין אזוי שטייט סאו פרעגט מען דאס פאסט מער פאר פורים פאר די משתה ושמחה פון פורים וואס איז חנוכה אבער חנוכה האט כלל ישראל אויך געמאכט אזוי משתה ושמחה. די טייטש איז די זעלבע גדר וואס מען זאגט, ווייל פארוואס מאכט מען נישט קיין משתה ושמחה, שטייט אין די פוסקים, די לבוש, די טורי זהב, פארוואס נישט? ווייל ס'איז נישט געשען קיין נס גשמי, מען איז נישט ניצול געווארן ממוות לחיים אזוי ווי גזירת המן, דא איז נאר געווען להשכיחם תורתך להעבירם מחוקי רצונך, סאו קומט נישט אז מען זאל מאכן אזא סעודה. וואס איז טאקע פשט אז יא אבער אבער למעשה אויב אזוי פארוואס מאכט מען יא סעודות? די תירוץ איז ווי מען זאגט די מצוה פון חנוכה די די נקודה פון די יום טוב חנוכה איז מען זאל צוקומען צו אזא מדריגה אז ס'זאל זיין מען זאל שפירען מצוות השם, אידישקייט איז אונזער זאך און מען פרייט זיך מיט דעם, פארשטייט זיך. צוליב דעם דארף יעדער איינער זען ער זאל מקיים זיין די מצוות אויפן גרעסטן אופן, און אויף דעם שטייט אז הרגיל בנר הויין לו בנים תלמידי חכמים, די גמרא זאגט אזוי מסכת שבת, ס'איז ידוע די רבי יצחק די זון פון די ראב"ד, איז דא א כתב יד פון אים, אלע ברענגען עס, אלע פוסקים ברענגען עס, אז ער פרעגט א קשיא, ס'איז דא אזויפיל אידען וואס צינדען שיין חנוכה לעכט, אזעלכע שיינע מנורות, און מען זינגט און מען צינדט שיין, גוטע אויל מיט אלעס, סאו וואס איז טייטש אז פארוואס נישט יעדער איינער איז זוכה צו האבן בנים תלמידי חכמים? האט זאגט ער אז ער האט געהערט מפי אליהו הנביא זכור לטוב האט געזאגט אז רבי יצחק דער זון פון די ראב"ד האט ער געזאגט אליהו הנביא האט אים געזאגט דאס איז נאר אז מ'איז מקיים מצוות הדלקת נר חנוכה בכל פרטיה ודקדוקיה והידוריה אז מ'איז עס מקיים מיט אויפן שענסטן אופן הלכה'דיג און אויפן שיינעם אופן וואס די טייטש לויט ווי מ'זאגט פארוואס איז הויין לו בנים תלמידי חכמים? דאס איז די אור תורה, א טאטע וואס שפירט אז ביי אים איז די תורה איז כי הם חיינו ואורך ימינו, גייט עס אריבער צו די קינדער. חנוכה דארף א איד, א איד קומט צו צו דעם, ס'איז די סגולת הזמן ער זאל צוקומען, א סגולה אין די מצוות, מען זאל צוקומען צו שפירן אידישקייט איז מיין זאך, און א מצוה. טון א מצוה איז ביי מיר א געוואלדיגע שמחה, און צו מקיים זיין א מצוה בהידור איז. אזויפיל ווי פאר מיין גשמיות קויף איך א שענערע קאוט בהידור קויף איך און איך טראכט נישט צוויי מאל, איז אזוי טון א מצוה איז אויך אזוי, אז מען טוט עס דאמאלטס איז מען זוכה צו די זוכה לבנים תלמידי חכמים. איך וויל עס ארויסברענגען אביסל מער יעצט אזוי פשוט הלכה למעשה, און מ'וועט ארויסברענגען זייער אסאך הלכה למעשה. ס'איז דא, מ'דארף זיכער מקיים זיין אויפן גרעסטן און שענסטן אופן הלכה'דיג, און קודם וועל מיר רעדן פשוט'ע זאכן על פי הלכה, על פי הלכה דארף מען וויסן ווי מען צינדט א מנורה, איך זאג אין צינדן א מנורה אליין איז דא אזויפיל הידורים וואס איז דא, אין שולחן ערוך שטייט, ס'איז אויך פון די מהר"ם מרוטנבורג, אז מען זאל לכתחילה לייגן די מנורה העכער ווי דריי טפחים פון די פלאר. אזוי שטייט, ווייל דעמאלטס איז עס ניכר מ'האט עס געלייגט אלס א נר של מצוה, שטייט אויך מ'זאל עס לייגען אין די צען טפחים אונטער צען טפחים, מ'זאל לייגען, ס'איז א שאלה צו ס'מיינט די מנורה זאל זיין אונטער צען טפחים, צו אפילו די לעכטעלעך זאל זיין אונטער צען טפחים, יעצט. איך זאג, די זאך אליין מקיים זיין, ס'איז דא גרויסע שיינע מנורות, איז, איך זאג נישט, ס'איז דא וואס האבן געהאלטען אז א גרויסע שיינע מנורה קען מען האלטן אויף די פלאר, אבער למעשה זאל זיין אונטער צען טפחים איז זיכער א הידור אין הלכה. גראדע אין לעיקוואוד האט מען געמאכט פאר די פרומע האט מען געמאכט א נייע סארט מנורה, סאו זייער אסאך חתנים האבן נישט געוואלט האבן די מנורות וואס זענען העכער ווי צען טפחים, א גרויסע שיינע זילבערנע מנורה, די שווער דארף דאך קויפן פאר די חתן א שיינע מנורה, סאו האט מען געמאכט א נייע וועג, האט מען געמאכט אזא ברייטע מנורה וואס איז נישט אזוי הויך, און די מנורה פיט. פערפעקט, אזוי לויט די אלע שיעורים איז עס העכער ווי דריי טפחים, און ס'קומט נישט אן ביז צען טפחים, סאו ס'איז אין די זיבן טפחים, זיבן טפחים איז איז זיבן טפחים איז בערך, אפילו לויט די קליינע שיעור, בערך כאטשיג א צוויי פיס הויך בלייבט נאך, באמת אז מ'גייט לויט די שיעור אז א אמה איז 24 אינטשעס, איז זיבן טפחים איז נאך פיר אינטשעס, איז טווענטי עיט אינטשעס האט מען פלאץ פון דריי טפחים פון די פלאר ביז די טאפ, ביז די טאפ פון די מנורה, און אפילו סתם מאכן פרומערע אפילו מען זאל יוצא זיין די שיעור מיט די שיעור אלע שיעורים, און דאמאלטס קען מען האבן די גאנצע מנורה איז טאקע העכער ווי דריי טפחים און די לעכט זענען אונטער די צען טפחים. שוין, יעדע מענטש דארף ביי זיך מחליט זיין וואס איז, און על כל פנים פרעגען א שאלה, ווייזען ער איז אינטערסירט, ער וויל יוצא זיין די מצוה ווי ס'דארף צו זיין. לכתחילה שטייט מען זאל עס צינדען ביי פתח ביתו מבחוץ, אזוי שטייט אין גמרא, אבער ביי אונז טוט מען שוין נישט אזוי, שטייט משעת הסכנה ואילך, אבער די שולחן ערוך איז זיכער חושש אז ס'דארף זיין א פרסומי ניסא פאר די גאס. איז באמת סאו דארף מען פרובירען אויך מען זאל האבן די גרעסטע סארט זאל זיין פרסומי ניסא פאר די גאס און ס'זאל אויך זיין ס'איז דא נאך ענינים ס'איז דא נאך א ענין אז ס'זאל זיין על פתח ביתו כנגד די מזוזה כדי עס זאל זיין מסובב זאל עס אזוי זיין איז ס'דא. אז איינער קען האבען איז עס א גרויסע הידור אז ער קען האבען אלעס, ביי אונז מען צינדט דאך נישט אינדערויסען, סאו מען צינדט אינעווענדיג פאר די בני רשות הרבים, האט נישט קיין טיר, אז איינער האט א פארטש טיר און די פארטש טיר האט א פענסטער, יא, ווען ס'איז אפען צו די רשות הרבים, איך מיין ס'עפענט זיך צו די רשות הרבים, איז דאס איז די גרעסטע הידור צו צינדען דארט, ווייל דארט האט מען די מעלה פון די טיר, דארט האט מען די מעלה פון צינדען צו רשות הרבים. אה, די מזוזה, יא כנגד די מזוזה. סאו דאס איז א גרויסע זאך אז מ'קען דאס האבען. אז מ'קען דאס נישט האבען, סאו דארף מען פרובירן די בעסטע, איז יעצט על פי הלכה איז א גאנצע שאלה, ס'איז דא אז מ'וועט פרעגן א משנה, כ'מיין א על פי טרוקן על פי הלכה וועגט איבער צו לייגן ביי א פענסטער אפילו די פענסטער איז העכער ווי צען טפחים פון די פלאר, ווייל די פרסומי ניסא צו די רשות הרבים וועגט איבער, ביי אסאך חסידים איז געווען פארקערט האט מען געהאלטען אז מ'זאל צינדען. בפנים, ס'איז נישט אזא גרויסע זאך, אבער דאס דארף יעדער טון כפי מנהגו זאל טון, אבער איך זאג על כל פנים, יעדע זאך איז א שאלה ווי ס'לוינט זיך בעסער, איינער וואוינט אין א אין א הויכע בילדינג, און אונז ווייסן דאך אז ס'איז גארנישט דא קיין פרסומי ניסא פאר די רשות הרבים אויב ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, צוואנציג אמות איז אפשר דרייסיג פיס, אפשר פערציג פיס, יא דאס איז די מאקסימום איז פערציג פיס, איינער וואוינט אויף א זעקסטע שטאק האט ער נישט קיין מעלה פון צינדן ביי די פענסטער, סאו דארט איז לכאורה צינדן אינעווענדיג, רב וואזנער האט אבער א ער האלט אז מ'קען צינדן ביי די פענסטער אויב ס'איז דא אנדערע בילדינגס ארום וואס זעהן איז דאס הייסט אויך פרסומי ניסא צו די בני רשות הרבים, נישט יעדער האלט אזוי אבער על כל פנים יא יא על כל פנים איך קען זאגן אזוי בדרך הבדיחות אביסעלע, מיין רבי ר' דוד סאלאווייטשיק ער האט אין זיין הויז האט ער האט געוואוינט אויף רחוב אמות דארט אין ירושלים און און מען האט געוואלט ער זאל איבערגיין א דירה צו אן אנדערע, האט ער געזאגט אז אין די דירה האט ער געהאט א שאלה ווי פונקט צו לייגען די חנוכה מנורה, און ער האט געפרעגט זיין טאטע די בריסקער רב, און די בריסקער רב האט אים געזאגט, זינט ער גייט אין אן אנדערע דירה ווייסט ער נישט ווי מען צינדט עס, אקעי נישט יעדער דארף אזוי טון, אבער האט ער געוואלט בלייבן אין די דירה, ווייל דארט ווייסט ער פונקטליך ווי די בעסטע ארט צו צינדען די חנוכה לעכט איז, אבער על כל פנים מען דארף פרובירען עס צינדען אויף די מערסטע אויסגעהאלטענע וועג, די גרעסטע וועג מיט הידור, מקיים זיין בכל פרטיה ודקדוקיה, דארף מען עס פרובירען צו מקיים זיין. יא. יא. און מ'דא יא. און מ'דא רעדן נאך אביסעלע אויף די יא, מ'דארף זעהן צו צינדען אויך, כ'מיין דאס איז ממש אין הלכה און ס'איז זייער זייער אין הלכה אז מ'דארף פרובירען צו צינדען וואס, כ'מיין פרובירן צו צינדן בזמן ממש, ווען איז די זמן ממש? איז דא אנדערע שיטות אין שולחן ערוך, ס'איז דא וואס צינדען ביי די שקיעה, די גר"א, אין אנדערע פלעצער אין פוילענד איז געווען אזוי, און אין רוסלאנד איז געווען פלעצער ווי מ'האט געצינדען ביי די שקיעה, איז דא אסאך אין ארץ ישראל איז דא אסאך וואס צינדען אזוי ביי די שקיעה. אבער ס'איז דא נאך א שיטה, ס'מיינט די שפעטערדיגע שקיעה, רבינו תם שקיעה, 58 און א האלב מינוט נאך נאך די שקיעה, אבער ס'איז דא וואס זאגן 72 מינוט, מ'ווארט צו 72, איינער וואס האלט אז זמן מוצאי שבת איז פריער, איז דאס איז זיין זמן און מ'צינדט. מ'דארף דאמאלטס ממש צינדען, נישט פארשפעטיגען. די בריסקער רב האט געהאלטען אז אין שולחן ערוך שטייט די גמרא זאגט דאך אז לא מקדימין ולא מאחרין, דאס מיינט אז יעדע ביסל וואס מען פארפעלט פון די האלבע שעה איז אזוי ווי ער האט פארפאסט א חלק פון די מצוה, ווייל די מצוה איז זאל ברענען יענע גאנצע האלבע שעה. שטייט טאקע אין שולחן ערוך און די פוסקים זאגען אז אונז צינדען סיי ווי אינעווענדיג איז אזוי, אבער נישט אלע האלטען אזוי, איז. זיכער איז דא א חומרא מיט א גרויסע גרויסע הידור אז מען זאל צינדען די און צינדען באלד, סאו ס'איז דא א שאלה צו מעריב קומט קודם יא צו מען דארף מעריב, איז די וועלט איך ווייס על פי הלכה באמת דארף מען נישט דאווענען מעריב פריער ווייל דאס איז נאר אויב מען האלט ביי דאווענען מעריב יעצט, איינער האט א מנין קבוע אלעמאל צען אזייגער, איך ווייס נאך א שיעור האט ער א מנין, איז באמת נישט קיין פראבלעם, אבער די וועלט, מען דאווענט מעריב, מען דאווענט מעריב, אבער מען דארף באלד אהיים גיין און צינדען די מנורה, דארף מען באלד אזוי טון, ווייל. טאמער נישט פארפאסט מען די זמן, פארפאסט מען א חלק פון די זמן, און פארפאסט א חלק פון די זמן איז פארפאסט א חלק פון די מצוה, שטייט מען קען נאך צינדען ביז די האלבע שעה קען מען נאך צינדען, אונז צינדען אוודאי מען צינדט שפעטער אויך, טאמער מען האט נישט מען האט נישט אנגעיאגט דאמאלטס, אבער צו שטיין און שמועסן נאך מעריב און נישט גיין באלד צינדען חנוכה לעכט האט נישט קיין שום פשט. כ'מיין באמת ס'איז נישט אויסגעהאלטען, ס'איז דא אופנים פון א היתר, למשל ווי יעצט זיין, איך ווייס קודם א ס'איז דא די באקאנטע מעשה פון די חפץ חיים, די חפץ חיים האט האט זיך געלערנט עבודת השם ביי זיין רבי. אין ליטע איז געווען ר' נחום'קע פון האראדנא, גראדנא, האראדנא, איך ווייס דאס וויאזוי מען זאגט עס, אבער על כל פנים ר' נחום'קע, ער איז געווען ביי ר' נחום'קע און האט זיך געלערנט, צוגעקוקט צו זיין התנהגות, ס'איז געווען חנוכה און ער האט געזען אז ס'ווערט די שקיעה, ס'ווערט שפעט און שפעט, דער רבי צינדט נישט חנוכה לעכט, עפעס א מאדנע זאך געווען, שפעטער האט ער געזען די רעבעצין קומט אהיים, אזוי ווי זי איז געקומען עפעס איינגעקויפט, און אבער ס'האט נישט אויסגעזען ווי ס'איז עפעס אזוי וויכטיג געווען, דער רבי האט עס אזוי שיין באגריסט, ר' נחום'קע האט באגריסט זיין רעבעצין, און שוין. שפעטער נעקסטע טאג צו ווען חפץ חיים האט אים געפרעגט איך וויל פרעגן די רבי פשט, די רבי האט נישט געצינדען בזמן און ס'זעט נישט אויס ס'איז געווען עפעס אזוי אזא חשוב'ע זאך וואס זי האט געמוזט גיין צו פיקוח נפשות צו עפעס אז זי האט געדארפט האט זי געקענט זיין אין צייט האט ער געזאגט ער וועט זאגן אזוי ער האט עס געטון אלס א חשבון א הלכה'דיגע חשבון אין די גמרא שטייט אז נר של שבת און נר של חנוכה איז נר של שבת איז קודם, פארוואס? ווייל דאס איז שלום בית, זאגט ער שלום בית גייט פאר נרות חנוכה, האט ער געזאגט איז אויב אזוי אז ער וואלט יעצט געזאגט מוסר פאר די רעבעצין וואלט עס געפעלט אין שלום בית וואלט עס, זאגט ער האט ער געוואויגען דאס איז חשוב'ער. הוא הדין, למשל א בחור וואס וויל אזוי מהדר זיין צו צינדן בזמן, זיין טאטע נאך נישט אינדערהיים, און ס'איז נישט דרך ארץ אז ער זאל צינדן פאר זיין טאטע צינדט, אויב זיין טאטע זאגט אים איך האב א טירדא היינט אבער דו קענסט ווייטער צינדן, און דו וועסט שוין זיין ביי מיר שפעטער ווען איך צינד אבער זאלסט נישט, איז דעמאלטס זאל ער צינדן. טאמער די טאטע קען האבן די מינדסטע קפידה, און מסתמא כיבוד אב איז גענוג צורך אז מ'זאל זיך סומך זיין אז די זמן איז שפעטער אויך און מ'קען צינדען שפעטער, לכאורה איז דאס א דבר פשוט. על כל פנים, מ'דארף פרובירען אז מ'זאל מדליק זיין. אויך איז דא, די בני יששכר האט א חומרא, און ער זאגט אז די זמן ווייסט מען איז א האלבע שעה, זאגט ער אבער א האלבע שעה מיינט א. א האלבע שעה מיינט א האלבע שעה זמני, סאו דאס מיינט א פיר און צוואנציגסטעל פון די גאנצע נאכט, סאו מען נעמט די נאכט פון ווען די נאכט הייבט זיך אן ביז די נאכט ענדיגט זיך, ביז אינדערפרי, און מען צוטיילט עס אויף 12 חלקים, און האלב פון א צוועלפטעל דאס איז די חצי שעה, אויב אזוי אין די ווינטער ווען ס'איז לילי טבת הארוכים קומט עס אויס עטליכע פערציג מינוט, אזוי קומט אויס. ווענדט זיך וועלכע וועג מען רעכנט די נאכט, סאו איז אויב אזוי האט ער געהאלטן בני יששכר זאגט אז די זמן קען זיין עטליכע פערציג מינוט, ס'איז זייער אינטערסאנט אז ס'איז געווען רעביס וואס האבן אזוי נאך נאך די האלבע שעה שוין אינגאנצן געלייגט די מנורה אין די זייט, די חזון איש זאגט מען האט אויסגעלאשן די מנורה באלד נאך די האלבע שעה, און מען האט געפרעגט רבי חיים קניבסקי, האט רבי חיים קניבסקי געזאגט ער האט עס זיכער געטון ווייל ער האט געוואלט ווייזן די הלכה, אבער גראדע איז דא וואס האבן געהאלטען אז בזמן הזה איז דא א א צינדען פאר די בני רשות הרבים אפילו שפעטער אויך, ווייל אלעס איז תלוי וויפיל איז תחלש רגל מן השוק, טאמער ס'דרייען זיך נאך מענטשן, איינער וואוינט אויף דרייצנטע עוועניו לעבן שומר שבת, איז אפיציעל ביז באלד ביז דריי אזייגער אינדערפרי איז דארט דרייען זיך מענטשן אין גרויסן, יא איז ביי די בריסקער רב איז אזוי געווען, ער האט געוואוינט אין פרעס אזוי דארט אין ירושלים ווי ער האט געוואוינט, און דארט אראפ די גאס, אראפ אראפ די גאס, איז געווען א טעאטער, ווי נעבעך נעבעך אידן זענען דארט געגאנגען צו די טעאטער, און זענען צוריק געקומען בערך חצות לילה, האט די בריסקער רב געצינדען זיינע לעכט זאל ברענען ביז חצות לילה, ער האט געהאלטען אז דאס איז אויך א. דאס איז אויך א צינדען עד שתכלה רגל מן השוק האט ער געהאלטן, איך זאג דאס איז נישט חיוב, אבער איינער טוט עס ער וויל יוצא זיין פרובירען יוצא זיין אלעס וואס מען קען יוצא זיין, און ממילא איז אשרי חלקו איז עס, אבער על כל פנים. יעצט אזוי, איינע פון די ערגסטע זאכן איז דאס וואס מען גייט צו חנוכה פארטיס און מען פארט אין די ווייטענס, אז מען פארט אין די ווייטענס איז איינער וויל פארן צו לעיקוואוד צו זיינע קינדער אין לעיקוואוד האט ער דארט און מען דארף מאכן א חנוכה פארטי אבער ער קען דאך נישט אנקומען צו שפעט סאו ממילא מען מאכט עס איך ווייס זונטאג ביינאכט מאכט מען די חנוכה פארטי און דארט סאו מען וויל מען וויל נישט ער זאל. ער דארף פרובירן צו צינדן נאך אלץ ביי צאת הכוכבים לכתחילה, אויב ער קען צינדן ביי צאת הכוכבים. זיצן ביי די לעכט איז שוין נישט ממש א, איך מיין איז א חסידיש ענין, גראדע ס'איז נישט נאר א חסידיש ענין, שטייט ס'דא די די הערות אויף שלחן ערוך פון די בעל החוות יאיר, ס'הייסט מקור חיים, ס'איז א מקור חיים אויף גאנץ אורח חיים, ס'איז נישט חוות דעת אויף הלכות פסח האט ער דאך זיין מקור חיים, ס'איז דא די מקור חיים, ער ברענגט אז די עיקר מצוות הדלקת נר חנוכה איז צו זיצן ביי די לעכט און זינגען שירות ותשבחות, עפעס אזוי, ס'סאונדט עפעס אזא ווי א חסידישע מנהג, אבער ער זאגט אזוי אז די עיקר מצוה איז. יא די עיקר מצוה איז אה יא זאגט ער כ'וויל נאר ליינען די לשון אה. יא כ'זעה נישט די לשון פונקטליך אבער אזוי זאגט ער די עיקר מצוה איז אז מ'זאל. אז מען זאל זינגען שירות ותשבחות דארט, יא, באמת די לשון הרמב"ם איז זייער אזוי משמע, ווייל די רמב"ם זאגט די לשון אז מצוה חביבה היא עד מאוד, שמתוך כך יוסיף בשבח הקל והודיה לו יתברך על הניסים שעשה לנו, אזוי זאגט דאס די לשון די רמב"ם. פשוט איך טרעף נישט מיין זאך אבער איך אבער דאס איז די לשון, די לשון איז ממש אזוי אז די עיקר מצוה איז יא איז אז מען זאל זינגען שירות ותשבחות ביי די לעכט, שוין אבער על כל פנים איז אזוי. אה, דער זאגט עיקר המצוה לשהות אצל הנרות, דאס איז אין סימן תרע"ב, זאגט עס אין די הגהות אין די נייע שולחן ערוך'ס, די שווארצע, די מכון ירושלים שולחן ערוך'ס, דארט האט מען עס געדרוקט אין די בעק, אין סימן תרע"ב, זאגט עיקר המצוה, דאס איז זיין לשון, לשהות אצל הנרות ולראותם ולהתבונן בהם בשבח להשם יתברך ולשבח ולשיר להשם, סאו ס'איז נישט נאר א חסידישע מנהג, ס'האט א גרויסע מקור אז מ'זאל זינגען ביי די לעכט, אבער על כל פנים, על כל פנים די נרות, על כל פנים, אויב איינער האט א שאלה, ער וויל אנקומען דארט, די שאלה ווען ער זאל צינדען. בעסער איז צינדן ביי די ריכטיגע זמן, ביי צאת הכוכבים, און אפילו נישט בלייבן די האלבע שעה און גיין דארט און דארט וועט אפשר פראווען ביי די לעכט דארט אין לעיקוואוד. טאמער ער האט נישט קיין עצה ווייל ער מוז דארט זיין, ס'קומט ס'קומט נישט אויס און ער מוז זיין, האט אן אנדערע סיבה, א שמחה האט ער דארט און ער דארף גיין, איז. על פי דין קען ער שוין צינדען פון די שקיעה, וויבאלד ס'איז דא אסאך פוסקים וואס האלטן די גר"א מיט נאך אסאך פוסקים וואס האלטען אז מ'קען צינדן פון די פון די שקיעה, אבער זיכער זאל ער צינדען מיט גענוג שמן זאל ער אריינלייגען כדי עס זאל ברענען ביז א האלבע שעה נאך צאת הכוכבים ממש זאל ער פרובירען אזוי צו טוהן. אין שולחן ערוך שטייט נאך א היתר אז מען קען שוין צינדען פון פלג המנחה, אבער אויף דעם זאגן די פוסקים דאס איז ממש מען זאל עס האלטן פאר בדיעבד בדיעבד ממש, ווייל באמת די עיקר מצוה איז נאר פון שקיעת החמה איז די מצוה פון על כל פנים פון די שקיעה, אבער נישט פאר דעם. עס שטייט פון פלג המנחה קען מען אונז טוהן אזוי ערב שבת, פארשטייט זיך ערב שבת טוט מען אזוי, ווייל ערב שבת, איך מיין דארף מען דאך צינדען, מען טאר נישט צינדען אויף שבת, און מען דארף עס נאך צינדען פאר די נרות שבת, וועגן דעם איז אויך וויכטיג צו וויסן, קיינער זאל נישט ארום שפילן, ס'איז דא וואס מאכן אזא פרומקייט, ס'איז דא א שיטה אז לויט רבינו תם איז די פלג המנחה יעצט. ווען ס'איז די קורצע טעג קומט עס אויס אפשר צוויי מינוט פאר די שקיעה, איז די אנדערע זאגן אזוי קומט עס אויס ווייל לויט רבינו תם איז די טאג איז לאמיר זאגן פון די עלות השחר ביז 72 מינוט נאך ווען איז היינט איז געווען עפעס אביסל. ווען איז די עלות היינט? אפאר מינוט פאר זעקס, יא? וואס? פייוו פיפטי, לאמיר זאגן פייוו פיפטי, אפאר מינוט פאר דעם, און ווען איז רבינו תם זמן ביינאכט? אויך ארום פייוו פיפטי, פייוו פארטי סאמטינג, יא? סאו ס'קומט אויס בערך 12 שעה. אז ס'איז בערך 12 שעה, פלג המנחה איז א שעה און א פערטל פאר צאת הכוכבים, לויט די פאר ס'ענדיגט זיך די טאג, וויפיל איז א שעה און א פערטל? וויפיל איז א שעה און א פערטל אויב ס'איז א 12 שעה'דיגע טאג? א שעה מיט פופצן מינוט, סעווענטי פייוו מינוטס, און ווען איז די שקיעה? סעווענטי טו מינוטס פאר צאת הכוכבים, סאו שפילט מען זיך מיט דריי מינוט, סאו ס'איז דא אזעלכע וואס מ'זאל נישט צינדן פאר די פלג המנחה, סאו פרובירן צינדן אזוי, ס'איז דא ווי מ'האט אויפגעהאנגען צעטלעך אזעלכע שיינע און אז מ'זאל אזוי טוהן, חלילה אזוי טוהן, אוודאי מ'טאר נישט איינשטעלן, מ'דארף זעהן אז מ'זאל צינדן אזוי ווי פאר די בעל, ביי די ערשטע בעל קען מען שוין צינדען חנוכה לעכט, ביי די צווייטע בעל דארף מען שוין צינדען נרות שבת, און מען זאל נישט שפילן מיט דעם, ווייל מען נעמט אן פון פלג המנחה, ערב שבת איז דאס די זמן, מען דארף צינדען פאר די שקיעה, אבער א גאנצע וואך איז נישט כדאי מען זאל צינדן פון פלג המנחה, זיכער פרובירן, און פרובירן דאס אויך א הידור אין הלכה, נישט צו מאכן אז די חנוכה פארטי זאל אויסקומען אויף א וועג וואס ער קען צינדן כדין אין זיין שטוב און אלעס ווי ס'דארף צו זיין. נאכדעם איז דא זייער א גרויסע שאלה און מען דארף וויסן וואס מען טוט, איינער פארט אוועק אויף שבת חנוכה און ער האט נישט זיין שטוב, איז ער שטייט איין אין איין פלאץ שלאפט ער און אין איין פלאץ עסט ער די סעודות, איז באמת א גאנצע הלכה'דיגע שאלה וועלכע וועגט איבער אז איינער האט א פלאץ ווי ער עסט און האט א פלאץ ווי ער שלאפט, אין ישיבות האט מען די שאלות, די בחורים שלאפן אין די דארמעטארי רומס און עסן עסט מען אין די עס זאל, אין אסאך ישיבות איז א גאנצע אנדערע בנין, יא ס'איז אן אנדערע בנין. וועלכע וועגט איבער? סאו למעשה שטייט די מקום אכילה, ס'איז דא אסאך פוסקים וואס האלטען אז וויבאלד אז די מקום אכילה איז א גרויסע ארט ווי אלע זענען צוזאמען און נישט ניכר אז ס'איז דיין בית, און די מקום שינה איז מער ניכר, זאל מען צינדען אין די רומס, אסאך ישיבות איז דא וואס טוהן אזוי, און ס'איז דא נאך די פרומע. טוהן בחורים וואס דא וואס ברענגען זייער סאפער אין זייער צימער גאנץ חנוכה, סאו ס'איז סיי מקום אכילה מיט סיי מקום שינה קען מען יוצא זיין אלעס, אבער על כל פנים ס'איז דא וואס לאזן נישט אין ישיבות, כ'מיין ס'איז שוין געווען מעשות נעבעך וואס איז געווען מיט פייערס, על כל פנים איז דארף מען על כל פנים די ישיבה הייסט טוהן אין די על כל פנים דארף מען דאמאלטס האט מען נישט קיין ברירה דארף מען אזוי טוהן, אבער ווי צינדט מען? א גרויסע שאלה, דארף מען פרעגן א רב, על כל פנים ווען מען פארט אוועק, ווי איז די מקום וואס מען זאל צינדען, און מען דארף דאס נישט קיין זאך וואס איך טו אזוי צו אזוי צו אזוי איז גוט, מען דארף אפוועגען אויב די הויז, למשל איינער גייט נאר אויף שבת, סאו ס'איז נישט באמת מיין מקום פון. איך קום דארט אריין ביי יענעם און איך גיי שלאפן ביי יענעם אין שטוב אבער ס'איז נישט מיין שטוב אינגאנצן, אפשר וואוין איך מער אין די עס זאל ווי דארט פארברענג איך אלע סעודות, יא די גאנצע שבת די דאווענען מיט די סעודות, קען זיין איז מער, דארף מען וויסן ווי דאס אפוועגן, דאס איז א שאלה וואס מען דארף פרעגן, אבער על כל פנים יעדע זאך דארף מען פרעגן א שאלה, מען דארף עס פרובירן טון אויפן ריכטיגע אופן, סיי אין די זמן מוצאי שבת. איז די זמן פון הדלקת נרות איז ווען מען פראוועט אלעמאל מוצאי שבת, איינער מאכט א לאנגע שלש סעודות קען ער מאכן א לאנגע שלש סעודות אזוי טוט ער, גראדע די בריסקער רב וואס האט אזוי מדקדק געווען אויף ממש אויפן רגע צינדען ממש ביי די שקיעה מען זאל וויסן אינגאנצן מען האט געזוכט א זייגער וואס גייט פונקטליך גוט מען זאל וויסן ווען די שקיעה איז אזוי האט מען געצינדען א גאנצע וואך אבער מוצאי שבת האט ער געווארט ביז זיין זמן, מען רופט עס די אכטל, ס'איז זייער א שפעטער זמן, זייער שפעט זמן, האט ער געזאגט די זמן פון הדלקת נרות פון מוצאי שבת חנוכה, ווען ס'ווערט מוצאי שבת ביי דיר, דאס הייסט ווען ס'ווערט מוצאי שבת, מען גייט מען דאווענט מעריב, מען גייט מאכן הבדלה, און נאכדעם איז זמן פון הדלקת נרות, גראדע אבער איז דא אזעלכע וואס האבן געמאכט די קנויטען פריער. ר' לייביש, ר' לייביש לייזער פון אנטווערפען, ער איז זייער מדקדק אין הלכה, איז ער גרייט אן ערב שבת חנוכה צוויי מנורות, די פרייטאג'דיגע מנורה, די ערב שבת'דיגע מנורה וואס ער צינדט, און ער וויל די מנורה זאל שוין זיין גרייט פאר אים באלד. ווען ער נאך ער דאווענט מעריב ער מאכט הבדלה און ער גייט שוין צינדען די לעכט אז מען זאל צינדען וואס פריער וואס מען זאל קענען אזוי טוט ער על כל פנים פארברענגען מוצאי שבת ביז מען גייט צינדען כ'ווייס ווייל די קינדער זאלן קומען און דאס זיכער נישט זאל מען צינדען ביי די זמן און די אלע זאכן זענען דקדוקים אין הלכה פארשטייט מען מען דארף נישט דאס אפילו זאגען, על פי שולחן ערוך איז דא א איסור זיך צו פארזוימען צו עסן עפעס, איך קום אהיים און איך בין הונגעריג איך וויל עפעס עסן נאכדעם צינדן חנוכה לעכט, ס'איז דא אן איסור צו עסן, און די משנה ברורה זאגט כאטשיג אלעמאל איז די איסור נאר צו עסן א סעודה, דא איז באמת אפילו טעימה אויב ס'וועט נעמען צייט טאר מען נישט, מ'קען עפעס כאפן אין מויל אבער אז ס'נעמט נישט אוועק קיין צייט, אבער נעמען צייט טאר מען נישט, מ'דארף וויסן ווען למשל איינער ווארט ווייל פשוט אלס כבוד פון זיין טאטע, זיין טאטע איז מקפיד ער זאל נישט צינדען פאר פאר ער קומט אהיים, דארף ער דאך סייווי ווארטען, איז דארט וואלט מען געמעגט עפעס טועם זיין, א סעודה נישט. אבער עסן לכאורה וואלט נישט געדארפט זיין אסור דאמאלטס, ווייל דאמאלטס שטופט מען נישט אפ, איר פארשטייט, און ס'איז נישט קיין סעודה, סא איז על פי הלכה איז דאס אויסגעהאלטען אז דארט זאל מען זיך אביסל פארזוימען, איך מיין אז מען פארזוימט זיך סייווי איז עס נישט קיין אזא גרויסע פראבלעם. יא. שוין, יא. די נרות, ס'דא א הידור אין הלכה, נאך א וויכטיגע הידור אין הלכה, ס'דא א שאלה צו מ'זאל טוישן די פתילות יעדע נאכט, ס'איז דא וואס טוהן אזוי, זיי ווילן נייע פתילות, אבער על פי הלכה דארף מען נישט, אבער שטייט אינטערסאנט פון א תלמיד פון תרומת הדשן, דער ספר לקט יושר איז דאך א תלמיד פון א תרומת הדשן געווען א ראשון, און ער זאגט אז ס'איז כדאי מען זאל טוישן די קנויטן יעדע נאכט, זאגט ער, ווייל ס'קען זיין א פראבלעם, ער זאגט אזוי, מען צינדט דאך, מען צינדט דאך די ערשטע ביינאכט, למשל איך הייב אן צו צינדן דא די מערסטע צו די רעכטע זייט, צווייטע נאכט הייבט מען אן מיט די איינס פארדעם, איינס מער צו די לינקע זייט הייבט מען אן און מען גייט צו די רעכטע זייט, און אזוי דריטע נאכט גייט מען אזוי ביז די אכטע נאכט הייבט מען אן די מערסטע לינק און מען גייט די וועג. וועלכע איז די עיקר מצוה? די עיקר מצוה איז דאך די ערשטע לעכט וואס מען צינדט אן, דאס איז ווייל נרות שביתו באמת איז מען יוצא, ס'קומט אויס די ערשטע נאכט איז די פתילה געווען עיקר לעכט, אז דו וועסט צינדען די לעכט און לאזן די ערשטע קנויט, קומט אויס די ערשטע נאכט איז געווען עיקר, היינט גייט עס אראפ פון זיין עיקר נאר צו זיין נאר הידור, ס'איז שוין נישט די עיקר, די דריטע נאכט טוט מען אזוי צו די צווייטע נאכט, סאו איז זאגט ער וועגן דעם זאל מען שטעלן אלע פרישע לעכט, אז איינער וויל נישט מאכן קנויטען, ס'איז אים א גאנצע ער וויל מאכן אייגענע קנויטען, קען ער נעמען די לעכט און יעדע נאכט רוקן דאס זאל זיין די ערשטע און צולייגן אנדערע, איז עס נישט יורד מחשיבותו, נעמט עס נישט אראפ פון זיין חשיבות. יא. שוין. יא. צינדן אין בית מדרש איז באמת א מצוה און ס'שטייט ס'איז א מנהג. ס'איז דא, ס'איז דא וואס הייסן דווקא א קטן צינדן, איך ווייס איינער האט אזא מסורה, אבער פשוט איז א מצוה און יעדער קען אזוי טון, מ'פרעגט אפילו, די רמב"ם האלט מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף א מנהג, ביי ראש חודש הלל מאכן די ספרדים נישט קיין ברכה, דא אויך נישט, אין ירושלים הייסט עס יא, איז די מנהג אויך אזוי, מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף הלל, סא וואס מאכט מען א ברכה אויף הדלקת נרות אין בית הכנסת? סאו איז דא תירוצים אויף די קשיא, אבער מען זעט מען האט געמאכט א ברכה, ס'איז באמת א מצוה, די איינציגע זאך וואס מען דארף נזהר זיין איז אז די ערשטע נאכט דער וואס צינדט מאכט דאך שוין א שהחיינו אין בית מדרש, ער קען גיין אהיים און ער קען צינדען להדליק נר חנוכה מיט שעשו ניסים לאבותינו, אבער ער קען נישט נאכאמאל מאכן א שהחיינו ווייל ער האט שוין געפטר'ט חנוכה מיט די שהחיינו אין בית מדרש, נאר אויב ער איז מוציא זיין ווייב צו צו די בני בית, אבער אויב ער איז נישט מוציא קיין בני בית, למשל א בחור וואס האט אנגעצינדען די לעכט די ערשטע נאכט אין בית מדרש און געמאכט א שהחיינו, ווען ער גייט אהיים צינדען זיין אייגענע מנורה זאל ער נישט איבערמאכן נאכאמאל א שהחיינו, דאס איז א וויכטיגע דין צו וויסן. די לעכט אין בית מדרש ווייסט מען איז צינדט מען. העכער ווי צען טפחים, אזוי שטייט דאס די מנהג, און מען צינדט עס ביי די כותל דרום, צו על כל פנים אויף די רעכטע זייט פון די ארון קודש, דאס איז דער זייט. איך וויל נאר זאגן עפעס א פאר ווערטער נאר ממש א קלייניקייט, אביסעלע התעוררות, אונז האבן גערעדט אז די יום טוב פון חנוכה דארף ברענגען ביי יעדע איד אז ער זאל שפירען אז דאס איז מצוות השם זענען זיין ענין, אונז מאכן א יום טוב נישט וואס מ'איז ניצול געווארען אין אונזער גופים, נאר מ'איז ניצול געווארען פון להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, אונז טוהן מצוות בהידור, אזוי ווי אונז האבן גערעדט, מצוות איז אונזער לעבען און דאס איז אונזער זאך, אזוי ווי א מענטש ספענדט אסאך געלט אויף א שיינע וועקעישאן, אבער אונז ספענדען געלט אויף א מצוה ווייל מצוה איז אונזער ענין. וועט דאס ארויסברענגען באמת די יום טוב פון חנוכה האט ארויסגעברענגט די מסירות נפש פון אידען אויף צו בלייבען אידען, די מסירות נפש דאס איז די גאנצע יום טוב פון חנוכה. די יום טוב פון חנוכה שטייט דאס איז כ"ה כסלו, באמת כ"ה כסלו האט מען געענדיגט די מלאכת המשכן, פרשת תרומה, תצוה, ווען מען האט געמאכט די גאנצע משכן, רש"י זאגט, אין חומש זאגט רש"י, מען האט עס אפגעשטופט ביז ראש חודש ניסן זאל מען אויפשטעלן די משכן, סוף פרשת פקודי האט די אייבערשטער געזאגט צו משה מען זאל עס באחד לחודש, אין ניסן זאל מען עס אויפשטעלן, שטייט פארוואס האט מען געווארט ביז ניסן, ווייל דאמאלטס איז געווען די יצחק וואס איז נעקד אויף די מזבח, וואס ער איז דאמאלטס געבוירען געווארען, און ממילא זאל עס זיין אין די צייט, אזוי שטייט, דאס איז די טעם. מיט אביסל מסביר זיין וואס אבער סאו ווען האט מען אפגעצאלט כ"ה כסלו? שטייט כ"ה כסלו האט מען אפגעצאלט ביי די נס פון די חשמונאים ביי חנוכה האט מען אפגעצאלט וואס איז די ענין? וועט מען זאגן אזוי שטייט אז די ענין פון וואס איז די ענין פון כ"ה כסלו? וועט מען ארויסברענגען אזוי. ס'שטייט אז די וואכעדיגע סדרה יוסף האט געהאט די גרויסע נסיון, שטייט וינס ויצא החוצה, שטייט אין מדרש אז וינס ויצא החוצה שטייט אויך ביי אברהם אבינו ווען די אייבערשטער האט אים ארויסגענומען ויוצא אותו החוצה, און וואס? און ער האט געזאגט כה יהיה זרעך, אברהם אבינו האט געזאגט האסט דאך נאך נישט געגעבן קיין קינדער, איך האב נישט קיין יורש, איך האב קיין נישט, איך האב גארנישט, ער האט געזאגט כה יהיה זרעך, רש"י זאגט ער האט אים געזאגט קוק נישט באצטגנינים, קוק נישט אויף די כוכבים, דו ביסט העכער מיט דעם, דיין מזל איז העכער, און אפילו ס'זעט דיך אויס ווי דו קענסט נישט האבן קיין קינדער, ס'קען נישט זיין קיין כלל ישראל, כה יהיה זרעך, אזוי גייט עס זיין, גיי ארויס, יוצא אותו החוצה. שטייט, די זעלבע זאך איז געווען ווען יוסף איז ויוצא וינס ויצא החוצה, איז מיט די כח פון החוצה ביי אברהם אבינו, וואס האט דאס צו טון? ס'שטייט פון בת עין אז דמות דיוקנו של אביו נראה לו בחלון, זאגט ער חלון איז ראשי תיבות להדליק נר חנוכה. אזוי זאגט ער, להדליק נר חנוכה, דאס איז חלון, וואס האט דאס צו טון? און מ'איז מסביר זיין אזוי, אז באמת כלל ישראל האט געגעבן די נדבת המשכן, און מיט דעם גייט מען ממשיך זיין די שכינה זאל זיין דא אויף די וועלט אין די משכן, די אייבערשטער האט געזאגט, מען גיט מיט די גאנצע הארץ, ווי שטייט אין מדרשים, ווי ס'איז געווען יעדע איד האט געגעבן ממש מיט אזא כלות הנפש ממש, די די שקלים האט ער געגעבן, די גאנצע נדבת המשכן האט מען עס געגעבן, כל אשר ידבנו לבו, ס'איז געוואלדיג געוואלדיג, אבער ס'איז נאך נישט גענוג צו ברענגען די ריכטיגע מאס ביז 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 השראת השכינה, מען דארף נאך האבן מסירת נפש ממש, וועלכע מסירת נפש? די מסירת נפש פון יצחק ביי די עקידה וואס איז געווען אין חודש ניסן. ווען האט דער אייבערשטער אפגעצאלט? דער אייבערשטער האט אפגעצאלט ווען ס'איז אין די ביי די יום טוב פון חנוכה שטייט איז דאמאלטס איז געווען א מסירת נפש פון די חשמונאים, אפאר מענטשן האבן זיך גענומען, כלל ישראל זעהט אויס גייט אונטער, ס'קען נישט זיין, אונז האבן נישט די כוחות, אבער אונז גייען טוהן און טוהן, די אייבערשטער וועט אונז געבן כוחות למעלה מדרך הטבע, און זיי האבן זיך גענומען שלאגן מיט מסירת נפש ממש אנצוהאלטען אז אידישקייט זאל גיין ווייטער, דאס איז א כח וואס. דאס איז בכ"ה כסלו געווען, דאס איז דער כח פון כה יהיה זרעך, אזוי ווי עס איז דא א הבטחה אז כלל ישראל עט זיין אפילו בדרך הטבע זעהט אויס ער קען נישט האבן קיין קיום, איז כלל ישראל עט בלייבן די הייליגע כלל ישראל, כלל ישראל וואס איז דבוק אין די אייבערשטער מיט זיין תורה מיט מצוות, עט מען בלייבן אפילו אין אזעלכע שווערע נסיונות, די כח פון כה יהיה זרעך, דער כח איז דא נאך ביי אידן כסדר, וינס ויצא החוצה איז ווי האט יוסף גענומען דער כח? דער כח איז געווען דער כח פון ויוצא אותו החוצה, דער אייבערשטער האט אים ארויסגענומען און געזאגט, אידן האבן כוחות למעלה מדרך הטבע, ס'איז נישטא קיין טבע'דיגע חשבונות, און ווען ס'קומט צו עומד זיין בנסיונות, ווי שווער ס'איז, איז דא דער כח פון כה יהיה זרעך, כה. אין ספרים שטייט ס'מיינט אזוי איז עס, מ'קען עס נישט באגרייפן, ס'מיינט אויך כה, ס'איז אזוי ווי העכער ווי כוכבים, העכער ווי אלע מזלות, העכער ווי אלע כוחות הטבע, איז דא די כח די קיום פון כלל ישראל, און אזוי איז יוסף עומד געווען בנסיון, און דאס איז דער כח וואס די חשמונאים האבן אנגעצינדען אין כ"ה כסלו, דאס איז די כח פון כה יהיה זרעך, און דער כח דאס ברענט און פלאקערט אין די יום טוב פון חנוכה, די יום טוב פון חנוכה גיט א איד א געפיל אז אן אידישקייט איז מען נישט קיין איד, איז מען נישט, לעבט מען נישט, אן אידישקייט נישט נאר מען נישט קיין איד, מען לעבט אינגאנצן נישט, מען האט גארנישט אן זיין א איד, א איד דארף. האבן א שמחה אין מצוות השם, א איד דארף האבן א שמחה אין דאס וואס ער איז זוכה עומד זיין בנסיון, איך האב אויך פריער געזאגט אז היינט איז די יארצייט פון רבי יוחנן סטאלנער, רבי יוחנן סטאלנער האט געזאגט יעדעס מאל ער גייט אין גאס און ער האט עפעס א, ס'איז דא א נסיון, און ער זאגט ער דאס איז די חילוק צווישן מיר און אייך, אזוי האט ער געזאגט, אז איר, ס'גייט אזוי, שוין, ביי מיך יעדעס מאל א נסיון צו עפעס איך טו א גוטע זאך אין אידישקייט, איז ביי מיר אזא גרויסע שמחה, איך בין גרייט אריינקומען אין שול און געבן לחיים, אזוי האט ער געזאגט, איז דאס די טייטש אז. אידישקייט איז אונזער זאך, אונזער לעבן, דאס איז די יום טוב פון חנוכה איז ארויס קומען די מסירות נפש פון די חשמונאים, די אייבערשטער האט צוריק געצאלט כ"ה כסלו, מען דארף נישט האבן יעצט אפילו יצחק'ס מסירות נפש, די מסירות נפש איז די חשמונאים האבן עס אריין געברענגט אין די יום טוב חנוכה, און דאס איז די זמן, זיי האבן עס אנגעצינדען אין גאנץ כלל ישראל, דאס איז די זמן יעדע איד קען שפירען מצוות השם זענען זיין זאך, און. דורך דעם טוט מען יעדע מצוה בהידור, מען זוכט עס צו טון אויף די גרעסטע שענסטע אופן, און צוליב דעם איז מען טאקע זוכה צו די גאנצע קיום די עתיד פון כלל ישראל, הרגיל בנר חנוכה איז הויין לו בנים תלמידי חכמים, די אייבערשטער זאל העלפן זאל ווייטער גיין. די גאנצע הייליגקייט פון כלל ישראל זאל נמשך ווערן ווייטער אפילו אין די שווערע זמנים אין אונזערע צייטן, זאל מען זוכה זיין אלע צו בנים תלמידי חכמים זען לעכטיגע הייליגע דורות, און מען זאל זוכה זיין שוין במהרה זאל שוין זיין די אור פון חנוכה בשלימות וואס דאס איז די אורו של משיח במהרה אמן. אמן! שכוח שכוח בשם עיגון שיתא מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי חיים שטיינווארצל שליט"א פאר די היינטיגע שיעור, וחיימין לקשיא מאמר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוה שנאמר הבן חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.